putot na tumang do che klang long posi yarnam phanta rolo la pe nang le tuma kardom o der pota nang to phan rolo pini nang le tum peneli kaje thanji alam ja semet ke arna makang gin so kelong tang lamang solam sinili nang tum ben ke thanji ning ham putot nili putot po thepi ke arnam akang gin so kelong tang ladak nili pinya to phan cappuccini ji labang so athepi along cappuccini ji ladak bahani ke thom pang pribak amunid do labang so pensina to phan le pethanji ning hang aprang si ke Mary Jisu apai Mary ke arnam kangwai tang abang pi labang pi ke Jisu apai pusi akenang sotpen kaduko be tumta kachinidam monta bible along akaprek arnam kangwai tang abana tum pen apar mary aphan kapathe ba aman anong kapathe pik lason kapaklang ke ape hasto long bible long mary aphan gabriel ategalasi labang pi pan cek klang lo lake tum lukang ding pi si aning swing kor trokolong tum long laso tekala thot se ko Daniel apanta ceklang dam lo Daniel ang ding pi narkep ang ding secret trok ang ding pi sirkep ang ding swing kor sialong nang le tum lang te thek dam long po lapen la enupet tekala Gabriel si Zakaria apanta ceklang dam lo Luk ang ding pi isi ang ding so krisir kebolong edit tu phan la ethan pemel Miri aphan ke arnam akang jinso kelong tang abang pi pusi pudet tang puthot nili puthlang arnam akang jinso kelong tang arlo so ba abang pi pusi la phan ke pudet tang luk ang ding pi si ang ding so in corner kebolong Ilitum Christmas ako tinta labang so alam itum archulong lapen la son thot alam inut ariso po phanta la amen Daniel po phanta arnam kangin so kelong tang abang pu pusi hasto longke paklang Daniel ang ding pikep ang ding so crazy long Bible long ako akaprek amiria tumta do Lason sila Jairus lapen Martha akote ba angjir Mary latay nutlo lapen akaprek Amerita etum theglong lapen labang su Amiri aphanta ladak Jesu Kristo alang li aphan aman kipi anong hasto long Jesu kipi do lasi machos aneng pi kora trok krigithom lapen ang ding mark ang ding pikrip pi ang ding so sirkep along labang so lam editum lang damo te theklong po hatak la son si pulo pirthia dang an labang so abirta ke me Jesu Kristo abirta ke me kapachi thangji adim aling tame labang pi ateke Mary aphan chema thathuji aphan la alangli ke klem tang akamta pudaji Mary ko pisi ke klem ta Mary ke klem kam ko pi la ke na tumta thelong lo Mary ke Jisu aking ri ingni si Jisu ke than alam arnam alam ano chiden pame hilang namote he was in the school of Jesus Christ Jesu Kristo kapat kibi a school Bible school ong selang like kidop king kang nido aking risikang he learned from Jesus the word of God na sila bang so kiklema kimia kamaposi la panchamatha dangchi chamatha deji abang so birta kimi ke than hutinta la Jisu alam than hut labang pi alam daleji baleji ko alam seda pulo hinia bang ke interact Mary ke Jisu amang thek tik ke
alang li ingkir advansi ladak kidu ingkir advansi kidu alang li chit ake no pen do de bonda ingkir advansi kidu lugang ning PC aning so yung ko shoksi matyaw sa ning PC ko na thong alang li ke ingkir at abang pi kangkir advansi kidu Joseph ke Jisu amang tek tetik ke ako Joseph ta Jisu amang tek tetik ke alang li Mary pen elong pet dim tar pasira preder lo ba atumbera preder lo ao ka bi pache pho preder lo chilang da pen apita macho ning PC aneng soin ko ra pho lo la pen Jisu amang tek det pen apia bangke Joseph la pen Mary elong pet dim tar pasisi Mary la pen Joseph asoma tum do api gi do la bang solam sa stolong tu panta asupu tum do dim tar pasisi mang thek det pen apia dim tar chapasi hu ka chen chedo hu alang tun chupa the asumar tum amen ta hastolong tum telo machozen pi krigithom aning su phoker pholong da ke James Joseph Simon la pen Judas la solam klang la ke Jesus Cristo amumara tumlo James ke Jesus akorte pula solam dan Galatia ang ning PC ang ning surprise ke bolong ta itum pan ason si Jesus pe la pen akorte atum puta Bible long machosan ning pikreni aning so pikera chok la pen pikera chok si long la pen mark ang ning pike thom aning so kera si thong kera ke thom long itum pan beklang Jisu apa la pen akorte la pen angjir atum puta dolang Jisu Kristo angjir pida do amumar tum do alo so pinso alo so tado Jisu Kristo la soda ke tam paklang lo lake machotani pikre thom pokera pol pen pokera chokolong la etum pan ethan Jisu apa la pen akorte la pen asang ho atum puta kot puthuli lo jonang ning pihini ang ning so kre hini long etum long Jisu akorte atum ke alang lipen Jisu Kristo akorte atum angjir atum ke Jisu Kristo apan kroi kri la solam ta atum anthan akorte do angjir do bonda Jisu Kristo apan ke atum kroi kri jonang ne pitrok si pholong atum anthan monta Jisu Kristo kiti pen thur det pen aphi ke alang li korte atum do an pen ni pose James Joseph Simon la Judas atum na pe angjir mar atum anta Jisu Kristo apipidun Jisu Kristo pan kroilo la pen denglo ladak etum pantan ladak Joseph Mary Daniel Zakaria la pen la solam penta Mary alam ta etum panta than pe klang dak lo kosong arnam kangin so kelong tangte Jisu la pen Mary akache phogo pilamo Jisu ke Mary la pen Joseph asupo sonsi alang li pay pela po perthelong gido ape po ahukum kroi pensidolo lukang ning pihini pokera silong tengono Jisu ke labang pia phan ke arlo so pusi ko ini sumke woman pusi hangdo jonang ning pihini angning so pli la pen kristel ke bang ning pi ko trok angning so long labang so lam utom phan epeklang Jisu ke labang pia phan Inuit Jisu okang bubede Jisu ke Mary apan ape apan alang li akiminay ajer potum aridengsi kapalana ji apan alang li hodai te kanglo lapen o te kanglo la si Jisu Kristo pulo jo nang pe ne jo nang pe la si asang hotum kiminay ajer potum malong si Mary apan atiga pe apan te kanglo John ang pi Christ ket ko ra thok ang so long etum pan ethan tangte Mary Jisu pen akechepo ko pila ko son la kechepo labang solam te chithanam chomsna Mary ke Jisu api sikidun he follows Jesus Jisu episigedun Matthew saneng pi ko troksi pokera trok long na tum lang te thek long la solam kapang thek pe me ji phan ke
Ini tu macam sang pi kreatom pokera polong le lang ram te chini pa me. Yesus Mary ke Yesus apa fisik dun pa. Yesus pan si ke kroy asupo monta Yesus pan ke kapijo ko bang lo pusi. Arna masupo pusi kroy. People alang ni chini. Apo sang la ke ding amang bang lo. Labang pi asang ho tum pen karjong kang thir ke bang ji pan. Inghong dun la rap lo. Yesus ke chak ki piji puakar jong kang thir panta la sang ho tum pen alang li inghong dun rap alang li sang ho tum long sigi du bang phoru sir bang koy tum tha ang song ang deng long kaching rum da mo huta alang la bang pi dol te miria ot ko puson la ta che thanam chana miria ot ko puson labang pi ke arnam aphansi jehodai peme nomor 6 Mary और दूर के अलंगली के मेरी के आर्नम अपान जेहोदाय पे में जुंगजुंग कली लपेन अलंगली पान आर्नम को पीसी अनिंग के हंग अकामा लासी इंहोंडिंग आर्नम अलंग लबंग पीपेन को पीसी के क्लेम जिमा अलंगली निंघांग को पीलो लबंग पे क्लेम जी लफांसी अलंगली इंहोंडिंग नसे अलंगली की पुअ थम के लहलो Langtha ni hempu ban pi. Nang li lam ke. Nelip han. Nang lagi puja lam an ke. Nang ni khang teng pen pe plang nang. Luk aneng pi si thong ke nar ke bolong lang te tum thek long. Labang pi ke arna malam kroi pe me. He believes God's words. Arnam alam alang li kroi pe me. Faith alang li ke. Luk aneng pi si pikera talk pikera pokera poan lang lo te na tum thek lo Jisu amahang pathek the aprangke alang li ke pinso chini ne lang interior la he doesn't have any sexual relationship with others anuka preka tum pen kachi en kachi dolam thang ta chi ni la solam ke lokani pc inkoira foxi long polo thang bak man ne li pena na bela la kuson si plang po kuson si ni so do po ni pena na belang ke ni ke ni muli chini ne ke chi en lang ke chi en chedo de lang ke ni ke chi ni pusi labang so kuson si plang po ma pusi pula labang pi ke arna pan kang duk karcho abang pi labang pi ke arna pan he see was the worshipper of God arna pan ke ro karcho kang duk kang di abang pi lo lagi lokani PC tikera tokolong etong pan pandak lagi Mary pini Mary aot adura lam etum da kachi vek nangji lahalo nadagan lo itung chini vek nangji aot adur ke hal Daniel phanta asa se chini vek nei ke Zakaria phanta asa tha si Mary phanta laben Jesus pa Mary phanta kachi nangji aot adur da hanlo Mary alam jir kirip alam the ni lagi puji ninghang Mary ke nut manghu me anong ki jume klong hukum ke kroi ke thek arnam pena jok aning ke dok arlo solo lapen labang pi ke pir the lapen labang pi aphan ke amman lapen akero pinangsi labang so pir the thakta akero ta pinangsi aman ta pinangsi people ma alangli ake kroi koson la chini dam nangsi Mary aphan ke arnam pena jok amant ke donne jisu aphan amahang ka pathek ji akam aphan si labang phan ke ingbai kape jok abang amahang pa pathek ji labang ke okahin pen ke Mary pensi Yesus Kristo ke nang plang lo lapen karjong hin pen ke Yesus Kristo ke arnam pensi wang lo Mary ke arnam apai ke hangji ke lake ke choklem kali this is wrong Mary ke arnam apai kali lake labang pi ke Yesus ate ke munit a Yesus apai lo
puki puda bangke la bangke chok mothers of man Jesus ke puge chok bonta arna ma pelo puki puda bangke chok che miri jokta la ka duko we anut ka prek ake kroy bang atumason thak thak si Jesus bi phidun lo si follow Jesus la pen hukum ta kroy dun lo jonang ding pi hini pholong etum lang ante theklong po miri jokta anu kaprek ake kroy atum pen pensi jisu ke chaktang karjong kang thir kebang je phan kang hong dun abang lo akamang ding pi isiang ding sokrip thi long hodai etum lang ante theklong po alang li de kang hong dun abang lo then how can he be son mother of God arnam pay kali Pentecost of Hipen ke Jisu apay Mary aphan ke na hokta kapaklang pon avedelo. Kethe kere tum Jisu aphan si kangduk si banglo. Monta Mary aphan kangduk jile ke bang kali. Machosang ding pi ni ang ding so crazy. Lasi kaduk of yason an. Eli tum alam pentame lapen akam pentame Jisu amen pensi ke claim ji aphan si eli tum aphan. Hasto long ke phan kolosiang neng pi ke thom kretok sialong ajatame nang tum Jisu amen pensi claim nang ji Mary aphan kangduk kardom ji mate kehang ji alang lilong kehang si nangka pijing ki piji nangka chuningri pi arna aphan chuningri piji aphan kali mate Mary amen pensi ajaja rakam claim si ke claim ji aphan ta hada Bible long ke hasto long ke etum phan than the lapen etum phan epeklang tle Mary amen pen ko pene alang li etum phan arnam long na chori pi po kali bonda kolosiang long kolosiang ding pi ke thom kretok si long ki pola man ka dok ka beta Jesus amen pen Mary amen pen ko ke etum than the det las hasto long ke etum phan klar dak pen si etum than pini ka ching hon Arnam lam karjo korte enjir to phan Mary alamang tum theklong lo lapen Mary ason Arnam ke nangli phanta kangwai sining hanglo Mary ke nim sopi kang thir arta kang duk arlu su Arnam alangli phan ingwai lo Daniel inur risopu la phanta Arnam ingwai lo Joseph inorisopo la phanta ingwai Mary Lazarus angjir pi lata okorjang lata arnam ingwai God is willing to choose young people of this age and the modern age also lasinona kaita Jesu Kristo ke arnam ke okeng jang atum phansi alang li kam aphan kangwai je aphan ning hanglo Mary ason nangli Daniel ason nangli phan pa pulong thekjima arnam kanjin so kelong tang abang pilo abang polo pu nangli phan pa puji ning hang Mary kosoner ke pupo labang so lamta nili pini na tum karjusi nili ning hanglo pini nangli jokta la Mary ason arnam kangjin so kelong tang abang pi kaba plang ji ninghang nali ninghang ma Mary ason Mary aphan aman ke donai Jisu amhang ka pathek ji akam aphan si ingwai de tanglo la son thak thak si nali phan jokta la so akam aphan si nangka pangwai ji aphan nali ninghang ma jongsi nali jokta Mary ason ke plangji Daniel ason ke plangji pulo tangte aprangsi ke nangli arna maphan chodai det nangjila aprangsi ke arna ma chodai det nangjila arna makang jinsu ke long tang bang pia bang po ke plangji aprangsi ke nangli Mary so thak arna phan chodai det nangjila arna nangli pen lapen alangli ning ke hang ko pi manangli pa claim ji aphan nangli inghong nangji ri nangji chipaning ding nang chila lapen nangli atu war lang nang chila nangli arnam alam kroi pe mi nang chila nangli arnam alam kroi pe mi nang chila
nangli ning ingthir jir nang jilang anke nangli lam amahang pathek thek vekpo Jisu Kristo ke meri pena joksi amahang pathek lo Daniel ke alangli Israel tum ban ke do det along alangli ke do det ang bong alangli ke la mang pen lam ke thanjia phan barnam lam ke thanjia pachi takjia phan si alangli phan ingwai de tanglo kaching hon risoi jangatum nangli tum ta meria son anim supi nangli ta la Daniel son ari supo ingtang kring ingthir et Lasong tu pan si arnam ke aning hang lo. Nangli arna pan nangli kacipi ning hang ma. Dosi ning hang pulote. Nangli ta la Daniel son, nangli ta Maria son, nangli ta Lazarus ang yerpi Maria son, nangli ta inusaru bangta Zakaria son, nangli pan arna makang jinso. Joseph pan son, arna makang jinso. Labang so kang jinso. Kelong tanga tumpusi nalatum panang puderpo. Pirthi muni tum chinipo je amuka non risomar amuka Mary lepen Joseph lepen Daniel tum panse jo tum karnam kain so kelong tanga bang pia bang popu kache pata tanga sono taksi pini nali jongsi alang li dung bang pen jehodai pen alang lam ning dok pen ning chibi pen lapen nang li alang pen kero karcho pen alang li lam kachardi pen aning ke hang pen alang ning ke hang keri pen ajok nang li panjok ta lason si pudet po je Arnam kangjin so kelong tang abang pia bang pun. Mali ning hang ma kaching hori sue jang atum. Arnam Yesus Kristus ke kroyatum. Natum ning hang ma Arnam kangjin so kelong tang atum pulo pusi. Nali tum la cimat tha lapen ardom tha nali phanta Mary Daniel atum aphan sonsi Arnam kangjin so kelong tang abang pi pu Gabriel te kala pu so tha kapa pu long jia phan napin kapa che thang long jia phan nangli ta kardom pen nangli dora arnam kangjin so judengan tha arnam chumengan tong pe dona